A wiecie co, chciałem jeszcze zdążyć dzisiaj też odrobinkę przybliżyć temat mojej nowej płyty, która tak się rodzi w bólach i nie może nijak się urodzić. Ale temat jest jak dla mnie wyjątkowy i tyle, ile jeszcze sił mam i czasu, to tyle będę pracował na tym, aż w końcu kiedyś to się uda. Wcześniej czy później zawsze, prawda, strzelba, która wisi jak u Czechowa, prawda, na ścianie, wcześniej czy później musi wystrzelić. Tak? I ten temat wystrzeli, a tematem jest twórczość Wysockiego, którą można zaliczyć do niedośpiewanej albo niewyśpiewanej jeszcze pieśni Wysockiego. Co przez to chcę powiedzieć? Na tej płycie chcę zaśpiewać pieśni, które są albo pieśniami napisanymi Wysockim w ostatnich dniach, miesiącach jego życia, które nie zdążyły jeszcze się rozlecieć w jego wykonaniu po całym świecie. Albo to będą wiersze Wysockiego, które on sam jeszcze nie zaśpiewał nigdy, a do nich po prostu dobieram jakieś akordy i układam utwór i śpiewam jego poezję. I tak oto w taki sposób napotkałem tekst, grzebałem w jego dzienniku podróży, który on pisał w poetyckiej formie. I jest tam taki wiersz, który opowiada o tym, jak oni z Mariną Wladzi spacerowali sobie po Warszawie. A ponieważ można powiedzieć, że niemalże kolekcjonuje do swojego repertuaru pieśni rosyjskich bardów, ale opowiadających o Polsce albo wspominających o sytuacjach jakichś, które się odbyły w Polsce, albo osoby z Polski, to ten wiersz po prostu uchwyciłem się jego i stał się dla mnie odkryciem niemalże. Jest tam jedna taka linijka, od której wziąłem tytuł tej piosenki i nazwałem ją Ech Warszawa. Лес ушел, и обзор расширяется, вот и здания появляются, тени нам под колеса кидаются, и остаться в живых ухитряются. Перекресточки, скорость сбрасывайте, пани, здравствуйте, паны, здравствуйте, и такие, кому не до братства, те тоже здравствуйте, тоже здравствуйте. Я клоню свою голову шалую пред Варшавою, пред Варшавою, к центру просто стремлюсь, поспешаю я, понимаю, удивлюсь, что Варшавия, вот она, много послевоенная, несравнимая, несравненная, не сравнялись с землей оглашенные, потому она и несравненная, и порядочек здесь караулится. Указатели, скоро улица, пред старушкой пришлось мне сутулиться. Выясняю, чтоб не обмешулиться, а по-польски-то знания хилые, а старушка нам прямо, мол, милые, и по-прежнему засинилой повторяла все прямо, милые, хитрованская речь посполитая, Польша панская, Польша битая, кровью умытая, на восток и на запад сердитая. Эх, Варшава, мечта моя давняя, оскверненная, многострадальная, перешедшая в область предания. До свидания, до свидания. Эх, Варшава, мечта моя давняя, оскверненная, многострадальная, перешедшая в область предания. До свидания. До свидания.